Kuv yuav hais ib zaj dab neeg tuaj rau nej mloog, tiam sis mas zaj no mas kuv yuav hais ua lus Hmoob Dawb os. Zaj no mas muab txhais los mus hais tias tub ntsuag tsa tub ntsuag yim. Thaum ub ces ntsuag ntsuag niam ntsuag ntsuag txiv, xav tau ntsuag ntsuag los ces ntsuag ntsuag niam ntsuag ntsuag txiv tuag lauj. Ces ntsuag ntsuag ib leeg nyob xwb ces ntsuag ntsuag tsis muaj niam tsis muaj txiv ua rau ntsuag ntsuag noj lauj. Ces ntsuag ntsuag tshaib tshaib plab lauj. Ces ntsuag ntsuag thiaj li mus khawb khawb nas kos los noj xwb. Ces khawb khawb nas kos ces muaj ib tag kis ces ntsuag ntsuag mus txog nram kev na has cas muaj ib tug kooj ntsuab tuag hauv plawv kev. Ces ntsuag ntsuag thiaj xav tias, Ab, kuv twb niaj hnub tuaj no mog, ua cas twb tsis muaj kooj ntsuab tuag, cas hnub no lam muaj tus kooj ntsuab tuag no ces kuv muab qhwv nplooj tso saum lub pob ntoo no ib tsam kuv los seb puas tseem nyob ne, nyob no kuv nqa coj mus ci noj. Ces ntsuag ntsuag de tau ib daim nplooj, ntsuag ntsuag muab qhwv nplooj tso saum pob ntoo ces ntsuag ntsuag mus khawb nas kos lauj. Ces khawb nas kos ib hnub yuav tsaus ntuj ces ntsuag mam li los. Ntsuag los ces los txog ntawd ntsuag ntsuag mam mus saib na has ua cas pawv lawm. Ces ntsuag ntsuag tias, Ab, cas pawv ne? Ces ntsuag los tsev lawm. Ces tag kis, hmo ntawd ib hmos ces tag kis ces ntsuag ntsuag ho ua tshais ntxov noj ces ntsuag ntsuag ho rov qab mus khawb nas kos. Ntsuag ntsuag mus txog nram kev na ua cas muaj ib yav cav taws qhuav qhuav nyob hauv plawv kev thiab. Ces ntsuag ntsuag tias, Ab, txhua hnub kuv tuaj twb tsis muaj yav cav taws no, ua cas hnub no lam muaj yav cav taws no ne? Ces kuv muab nqa mus pheeb rau pem pob ntoo, es ib chim kuv los kuv yuav coj mus rauv. Ces ntsuag ntsuag cia li muab nqa mus pheeb pem pob ntoo ces ntsuag ntsuag mus khawb nas kos lauj. Ces ib tsam los na has, ua cas cia li tsis pom yav taws ntawd thiab. Ces ntsuag ntsuag thiaj tias, Ab, ua li yog dab tsi ne no? Tiam sis tiag tiag mas yog xeev laus hauv zos, nws mus haus cawv puag nram mab daum zos ces nws los txog ntawd nws qaug qaug cawv ces nws los pw ntawd xwb. Ces ntsuag ntsuag los mus pab tsa xwb, ces nws zoo cawv ces nws kuj mus pem tsev lawm. Ces xeev laus hauv zos no mas nws nyob rau ntawm ntsuag ntsuag lub zos thiab. Ces xeev laus zoo siab lauj, ces xeev laus hauv zos thiaj li hais rau xeev laus hauv zos ob tug ntxhais tias, Me ntxhais, neb los ntawm no kuv hais neb no. Ces tus ntxhais hlob thiab tus ntxhais ntxawm thiaj li tias, Aw, ua li os no. Nkawd mus txog ntawm nws txiv ces, Txiv, koj hais wb dab tsi os? Ces leej txiv txawm hais tias, Me ntxhais, kuv yug tau neb ob leeg xwb, mas yog li no kuv hais neb saib neb tus twg pom zoo mus yuav ntsuag ntsuag. Yog neb pom zoo mus yuav ntsuag ntsuag lauj no ces kuv yuav txhawb neb lub neej no. Ces tus ntxhais hlob txawm xub xub teb, ces tus ntxhais hlob txawm teb tias, Txiv, niag ntsuag ntsuag ntawd es niaj hnub niaj hnub mus khawb nas kos tib tug lo av li li ntawd khaub hlab tag npaum ntawd, niag leej twg yuav na txiv? Sim hais koj tus nkauj ntxawm saib lauj. Ces leej txiv tias, Koj tsis yuav los kuv mam hais nkauj ntxawm os. Me nkauj ntxawm, yog li ntawd ne, ua koj yuav hais li cas? Ces tus ntxhais nkauj ntxawm thiaj hais tias, Kuv txiv, kuv niam neb xya kuv los, tsam no neb muab kuv tu tiav nkauj li no ces nyob ntawm neb, neb kom kuv mus qhov twg los kuv mus qhov ntawd, neb kom kuv mus yuav mab yuav suav los kuv mus, yuav hmoob los kuv mus. Thov kom neb ua niam ua txiv neb hlub kuv xwb mas no lauj. Ces leej txiv thiaj tias, Ua li os, yog li ntawd mas txhob pauv lus nawb. Ces peb tias, Txiv, kuv tsis pauv lus. Yog li ntawd no ces mus tu koj cov khaub ncaws na. Ces xeev laus thiaj tias, Koj niam, cia li los ntes qaib tua es kuv coj kuv tus ntxawm mus yuav ntsuag. No ces niam xeev laus thiaj li mus ntes qaib los tua ntim su rau tus ntxhais mus yuav ntsuag. Ces xeev laus, niam xeev laus lawv haus taum qaib siav ces nim no xeev laus thiaj li tias, Me ntxhais, me nkauj ntxawm, coj koj lub hnab los no. Thiaj li coj lub hnab mus rau ntawm nws txiv ces nws txiv tias, Muab kuv cev khaub ncaws no rau hauv thiab kuv nkawm khau no rau hauv koj lub hnab, es yuav muab coj mus pav rau tom lub eeb nees tod, es koj yuav caij nees kuv muab koj tsaws caij nees rau, wb mam mus. Thiaj li muab cev ris tsho ntim rau hnab ces thiaj li coj mus pav rau tom lub eeb nees. Ces muab ntxawm tsaws rau saud ces xeev laus caij ib tug, ntxawm caij ib tug, ces nkawd thiaj mus mus txog tim hav xyoob. Ces thiaj li hais rau ntxawm tias, Ntxawm na, kuv coj koj tuaj txog lawm, ntsuag ntsuag nyob tim teb ntawm koog xyoob no xwb. Hais no rau koj no, mas kuv cab nees rov qab lawm os, es koj coj koj cov khaub ncaws no thiab koj nqis no rau nram lub kwj ha nrad, koj mus txog nrad ntsuag ntsuag yeej los khawb ib lub pas dej rau nrad, mas tseem nrov nrov. Koj mus txog ces ntshiab yog ntshiab lub no ces koj muab do do rau es kom nrov nrov es koj rov qab mus nkaum pem uas qaum pas dej ces ib ntsis los ces koj yeej pom xwb mas. Ces ntxawm thiaj ev ntxawm hnab khaub ncaws ntawd mus txog nrad ces ntxawm thiaj muab txo rau nrad. Ces ntxawm mus saib no, ua cas nws txawm siv khawb tau ib lub nyuag pas dej, nws yuav npaj los noj su ntag. Khawb tau ib nyuag pas dej ces nws mus khawb nas kos lawm, nws yuav tos cia seb uas nim no pas dej ntshiab lub no ces txog lub caij uas noj su ces nws yuav los noj su no no. Ua cas nws los txog no ua cas txawm siv muab pas dej do nrov tag thiab. Ces ntsuag ntsuag thiaj tias, Ab, nim yog neeg los yog dab es nim muab kuv lub pas dej do nrov tag li no, kuv saib saib plab, kuv tsis pom qab yuav dau dej qhov twg los haus, yog leej twg ne, neeg los yog dab ne? No ces ntxawm hnov ces ntxawm tias, Tsis yog dab os, yog neeg os ntsuag ntsuag. Ces koj yog neeg no sim tawm los saib koj zoo li cas no ces ntxawm tawm plaws los ces ntxawm tias, Ne, kuv yog neeg hos ntsuag ntsuag, es kuv txiv tias kom kuv tuaj yuav koj no. Ua ntuj, es kuv zoo li no es nim no kuv nim cas yuav tau koj, lub ntuj ni lub ntuj es cas koj nim hais li ko thiab os? Es koj pheej yuav hu ntuj dab tsi no ntsuag ntsuag? Tiag tiag li hos, kuv tsis dag koj li. Ces ntsuag ntsuag thiaj tias, Ob, ntshe nug ntuj seb ntuj puas kam xwb lauj. Tsam no ces dab tsi los xus rau lub ntuj, kuv txom nyem tag npaum li no, koj tseem tuaj hais li koj rau kuv thiab mas kuv txaj muag dhau lawm. Yog nug ntuj los wb sim mus nug kuj nug xwb no mas. Ces nkawd thiaj li mus nug ntuj. Ces nkawd mus taug kev mus lauj, ces nkawd mus txog saum ntuj ces nkawd thiaj mus nug ntuj. Mus txog saud ces thiaj tias, Lub ntuj ni lub ntuj, loj yog koj loj, siab yog koj siab, es ntxawm yuav kuv no, tuaj nug koj seb koj yuav txiav txim li cas no lauj. Ces lub ntuj thiaj hais rau nkawd tias, yog kawg neb pom kuv loj thiab kuv siab kawg, tiam sis tseem muaj tus heev dua kuv lawm thiab. Es yog no, kuv yuav qhia neb mus nrhiav tus ntawd, tus ntawd mam txiav txim rau neb no. Ces yog li qhia los mas tseem tshuav huab na, vim rau qhov tias kuv yog lub ntuj kuv nyob siab npaum no, ua cas tib pliag ntshis xwb huab laum kiag kuv ces kuv tsis pom ntiaj teb li os, tshuav huab, huab tus heev tshaj kuv thiab los. Ces neb mus nug huab mog. Ua li os, ua tsaug koj. Nkawd los ces nkawd taug kev los mus nrhiav huab. Ces txog ntawm huab ces nug huab tias, Huab, Ntxawm hais tias Ntxawm tuaj yuav kuv no, es yog li ntawd ne, koj ho yuav hais li cas? Es wb tuaj nug ntuj no, ntuj hais tias tseem tshuav tus heev tshaj ntuj thiab. Yog koj no wb los nug koj seb koj hais li cas. Ces huab tias, Neb mas neb hais li ko rau kuv. Neb nug ntuj, ntuj hais tias nug kuv, tiam sis mas haj tseem tshuav tus heev dua kuv lawm thiab na. Ntsuag, es neb mus nug tus ntawd. Es tus ntawd leej twg huab? Tus ntawd yog cua na. Kuv mas kuv yeej laum puv kiag qab ntuj los mas, tiam sis peb ntsawg cua xwb kuv ti nkaus puag tim npoo ntuj. Kuv tsis yeej cua li na. Yog li no mas thov neb mus ntsib no ua cua mog. Ua li os, ua koj tsaug no ces nkawd thiaj los mus nrhiav cua lauj. Nkawd los los ces lawv ntsib cua ces thiaj nug cua, Cua ni cua, es Ntxawm yuav yuav kuv no es, kuv hais tias wb tuaj nug ntuj, nug ntuj, ntuj hais tias kom nug huab, nug huab, huab hais tias kom nug cua no es nug koj ne, koj puas pom zoo thiab os no ces, o, cua txawm hais tias, Ntsuag, hais li no rau koj na, hais tias nim no ua nej hais tias kuv heev no ua tseem tshuav tus heev dhau kuv lawm thiab na. Mas hais rau neb os, es neb mus nrhiav tus ntawd, es tus ntawd yog tus twg? No ces thiaj li tias tus ntawd ces yog xyoob thiab ntoo nkawd na. Nkawd mas heev tiag tiag. Kuv ntsawj peb hnub peb hmo ces yeej tsis los ib tug ntoo tsis los ib tug xyoob qhov twg tuaj li na. Ces neb mus nug xyoob thiab ntoo na mog. Ces nkawd tias ua li os, ua tsaug na no ces thiaj li los mus nug xyoob thiab ntoo ces nug ces tias, Nej nim hais tias wb heev no, haj tseem tshuav tus heev dua wb thiab os ntsuag ntsuag. Nej nug tus ntawd na, kuv mam qhia tus ntawd rau nej. Ua li os, xyoob thiab ntoo, ua tsaug na. Es tus ntawd yog leej twg na? Tus ntawd ces txawm yog nas kos ntag na. Nas kos mas wb nyob wb tsis paub los tuaj mob wb tej me cag xyoob cag ntoo hauv no txo tu tag, muab wb noj ntuag toj ntuag pes ces wb tuag tag. Pej xeem huab hwm nyob tsis tau, yog tus nas kos ntawd xwb. Es nej mus nug nas kos. Yog ces ua tsaug xyoob thiab ntoo. Nkawd thiaj los lauj, los los ces los mus nrhiav nas kos ces nrhiav tau nas kos ces los nug nas kos. Nas kos ni nas kos, Ntxawm tias Ntxawm yuav kuv no, tuaj nug koj seb ua li koj yuav hais li cas. Ob, ntsuag ntsuag, koj hais li ko, koj tsis paub os. Heev tsis dua ntsuag ntsuag los mas. kuv nyob hauv tiv txwv av no lawm na, es yog vim li cas? Kuv no has tseem raug ntxoov ntsuav muab kuv khawb niam txiv tub noj du lug ces hais no, kawg rau ntxoov ntsuag lawm no es neb mus nug ntxoov ntsuag. Ces o, los yog ntawd ces wb mam mus nug no ces los txog tom pas dej lauj. Ces npaj no ces Ntxawm thiaj tias, Me, puas yog? Thaum kawg ces koj xwb tiag, koj hais tias yuav no ces kuv yuav xwb. Ces Ntxawm thiaj tias, Ntxoov ntsuag, me koj txiv, koj da dej na, muab kuv muab dej rau koj da os no ces Ntxawm thiaj li coj kiag Ntxoov Ntsuag mus da dej hauv lub pas dej tag nrho ces Ntxawm muab kiag ris tsho rau Ntxoov Ntsuag hnav kiag tag nrho ces hauv yuav ntsis plaub hau du lug ho muab kiag khau rau rau ces tsheej kiag ib tug huab tais lauj. Ces yus zoo siab ces tias, Ua, cas nim yog yus koj khaub hlab yus tsis muaj niam tsis muaj txiv tiag. Yog muaj niam muaj txiv yus muaj nyiaj li luag tej ntshe yus twb zoo ib tug txiv neej yawg thiab. Yog no Ntxawm, kuv ua koj tsaug os. Ces wb mus tsev yom. Ces Ntxawm thiaj coj nws los txog pem roob. Ces thiaj tias, Tshav kub kub ces wb so hauv qab tsob ntoo no ib pliag. So kiag hauv qab tsob ntoo ib pliag xwb ces Ntxoov Ntsuag zoo siab heev ces Ntxoov Ntsuag tsaug zog lawm, lawv tsis xeev lawm ces Ntxoov Ntsuag niam Ntxoov Ntsuag txiv twb ua vaj, twb tuaj ua vaj ua tsev tag rau Ntxoov Ntsuag lawm es Ntxoov Ntsuag mam li xeev ces xeev kiag xwb ces ob yawg Ntxoov Ntsuag tias, Ua, Ntxawm, pw yuam kev xyuas tsev lawm, khiav no ces Ntxawm tias, Tsis yog, me koj txiv, twb yog niam thiab txiv lawv tuaj ua tsev wb nyob lawm hos. Yog li no ces koj xav xav tias pw yuam kev xyuas tsev os. O, Ntxoov Ntsuag cia li muaj tus mab tub qhe os. Ntxawm hais tias, Txiv lawv twb coj tus mab tub qhe tuaj rau wb, me nyuj me twm, me nees, puas tsav puas yam, khoom noj khoom haus tais diav, wb muaj txhij muaj txhua tag nrho lawm. Me liaj ia teb chaws niam thiab txiv lawv tuaj rhawv tag rau wb lawm es koj puas xob xav li cas, no yog wb lub neej hos. Ua tiag los no ces zoo siab lauj, ces Ntxoov Ntsuag lub neej zoo zoo ces thiaj li hais tias peb ua neeg nyob, Ntxoov Ntsuag tsa Ntxoov Ntsuag lub yim, Ntxoov Ntsuag tsa Ntxoov Ntsuag lub neej, es peb txawm txom nyem los txawm tsis muaj niam tsis muaj txiv los peb txhawb txawm mas tu siab, tej zaum peb txoj hmoo kuj los yuav txog thiab. Yog li ntawd hais rau cov tub ntsoj tub ntsuag, ntxhais ntsoj ntxhais ntsuag, es nej txhob txawm tu siab nawb mog, nej tseem muaj txoj hmoo los nyob ntev ntev nej yeej yuav khwv tau li os zaj dab neeg no thiab os. Nyob ntawm nej nkaug nkaug ces nej txoj hmoo yuav los txog nej os. Es kuv hais lus xaus li no xwb, zaj dab neeg xaus no xwb nawb. Xav mi, yog vim li cas xa mais tam sim no na, es sawv daws muaj cov thos las xam uas xuas ntiv tes kos li no na, es kov kov lub thos xam no xwb es poj nrauj yuav coob luaj tuaj li, yog cas no koj xav, koj tsis hais rau kuv mloog no. Nws twb yuav niag txiv tom no, nws leej Facebook no pom, es niag tod pom hauv duab, koj los zoo nkauj thiab kuv zoo nraug ces ntaus tau tswv yim ces muab niag txiv no tso pov tseg ces sau tuab tas me nyuam cia li khiav lawm tiag. Ces ntawm lub zos Khej na, tau paub ntawd muaj ib tswg kiag, kuv pom kiag. Niag txiv hu, kuv tsis paub niag txiv npe, ces pom dis xyov ua li cas, ces nws mus yuav tau ua niag poj niam Hmoob Nplog los hluas hluas los, ces coj ces nws muaj ob tug me nyuam, ces nws leej Facebook ces yog nws pom twb tsis paub lauj. Ces nws cia nyiag kiag ob xeem nyiaj thiab coj kiag ob niag me nyuam ntawd lawm, ces tshuav niag txiv nyob. Ces ob hnub no ces niag txiv vwm, ces niag txiv cia lam mus vaij lub pob zeb tias, hais rau pob zeb, koj hais, koj mus puav kuv tus poj niam los. Rau lub pob zeb no ces mus pom yav nws pob cav, vaij yav pob cav, cav thov koj, poj niam khiav thiab, hais poj niam khiav los, ua li no no vwm li as. No muab kiag ua no, ho ua kuv mus rau nram phib laub yug, kuv pom ib tug poj niam, wb mus sib ntsib rau nrad. Ces yus tom ntej yus pom lawv ua mus ua tuaj yus rov pom yus. Ces rau nram phib laub no, ces nws poj niam hais kuv tias, koj mus dab tsi? Kuv mus pem Tsheej Lais no. Ces nws poj niam tias, tus Huab Lab no hais cov lus li cas rau kuv ne? Hais cas kom kuv hais kuv tsis paub Huab Lab lus ces kuv tsuas dag nws poj niam ntawd, kuv dag tias kuv paub Huab Lab cov lus. Huab Lab cov lus no mas Huab Lab hais tias kom koj muab koj ris tsho hle liab qab mas Huab Lab hle Huab Lab li thiab mas koj pom Huab Lab li mas no Huab Lab hais li ntawd no. Poj niam tias, Huab Lab ua tuaj Huab Lab hais ntawd. Mas koj tsis paub Huab Lab lus kuv paub, ces kuv dag no rau niag poj niam ntawd tas ces kuv cia li tso ncua khiav los lawm. Ua ntawd yog kuv thaum me, kuv hnov muaj ib tswv na, nws hais no, nws muab nws lub thov xam ntawd qhib ces lawv thau tuaj ces tej ces txais nkaus ces nws tib lab. Ces cia li pom niag ib niag me dub, tsis paub hais tias nyob teb chaws twg li os, cia li tshwm hauv nws lub thov xam xwb os. Ces nws pom me dub ces niag me dub txawm mus hle ris tsho da dej tom hauv nab. Ces nws mus pom lus, ces nws txawm xu siab rau nws tus txiv. Nws tus txiv me, nws pom niag me li lawv da dej, lawv hle ris tsho liab qab lawv da dej ne. Ces nws cia li tsis nyiam nws tus txiv, ces nws cia muab nws tus txiv nrauj. Ces nws cia li khiav mus nrhiav niag Fab Lab na has, khiav mus nrhiav niag me no na, nrhiav thaj laib es xyov luag nyob luag teb chaws twg es yus cia li vwm, es yus muab yus niag txiv nrauj es yus khiav mus nrhiav lawv na, nrhiav thaj laib lawv. Kuv twb tsis paub lawv lus ne. Vwm, no ces niag thov xam no yog tus twg kov ntau vwm os. Vwm tiag, nim no vwm coob kawg, qhov kuv hais uas niag poj niam ntawd cia ua ob niag me nyuam khiav cia mus ntawd, nim no hnov los ces ntawd khiav Nplog teb no. Niag txiv ob xeem nyiaj thiab, coj ob tug me nyuam thiab, no niag txiv no niag vwm los, thov txhia lub pob zeb pob ntoo, vaij txhia lub hauv paus ntoo txhua nrho los mus vaij lawv tej phab ntsa li. Tam sim no nyob tsis muaj chaw li, muaj li hov es pheej mus vaij kom lawv nws cov ntawd nrog puav nws poj niam los. Tib niag poj niam nim tas rau niag ntawd cas yog mus vaij li ntawd. Kuv tus no mas khiav kiag hmo no xwb, tag kis kuv twb coj nyiaj los tua tsib caug. Yog, tsuas yog poj niam na yog. Luaj zus li ho. Thiab kuv koj tsam me os, tam sim no na cov zoo zoo nkauj, cov neeg ntawd siab phem, kuv tsis yuav. Kuv yuav cov neeg tham ma das xwb, los tsuas yog lub siab zoo zoo ces kuv yuav. Kuv hnov ib tug poj Hmoob na nws tham li no, nws tias cov tib neeg phem nraug yog nws siab phem thiab mas haj yam ntxim ntxub, ho cov tib neeg zoo nraug mas nws txawm siab phem los nws zoo nraug mas hais tias tham ma das hais no yom. Tiam sis mas nws tsis paub. Cov tib neeg siab phem, nws ntsej muag phem, nws siab phem, cov ntawd mas tias tos nws niag siab phem uas nws ntsej muag phem ne no mas haj tseem tau cai os yom. Ho yog niag zoo nraug no siab tseem phem thiab mas Saib tus neeg zoo nraug kawg cas nws siab phem ua luaj no mas hu, xiam piaj loj tshaj tus tib neeg phem siab phem os. Koj mas ua no, koj mas koj hlob lawm tiag, tab sis koj paub ntau yam, tab sis mas kuv mas kuv ho yaum kuv hais li no, kuv mas yog koj, koj yog lawv thiaj hais phem rau koj ne, koj ntxub lawv ne, koj tsis, yog koj tsis paub koj nyiam li cas kuv tus no na. Luag sis lawv hais tias ua nim no kuv dag, luag sis lawv tias neeg chav mi ntawd dag no mas kuv cia li ntxub li lus. Kuv cia li ntxub nws ho, kuv cia tsis xav ntsib nws li. Mas lawv twb du thum yus ne yog, ces kuv cia tsis xav nrog nws tham li. Ces muaj dab tsi los kuv cia tsis nco nws. Lo lus kuv hais koj, koj hais lo lus koj mas kuv ua kwv kuv qhia koj, kuv ua tij kuv qhia koj ua kwv na. Lo lus du thum no mas yog lawv du thum mas haj tseem yog. Kuv ntshai lawv tias du phim no. Du thum mas tseem thuam os, ces du phim no mas ho kuv yam tshim thiab lawm. Tiam sis mas kuv qhia koj na, peb ua neeg nyob na, txoj niag kev Hmoob, txoj niag kev uas Hmoob qee niag neeg ruam tsab ntse na, kuv hais koj, Hmoob mas tus uas tseem ciaj ua tau yus niam yus txiv, ua tau yus tus nom tus tswv, es yuav saib taus yus no ces yus ho tsis mus pe hawm, yus ho tsis ua nws tsaug. Ho yog niag tuag lawm lauj no ces sawv daws ho mus pe mus hawm, mus foom kom. Ib co foom kom mas ib co me nyob ntawd mas tu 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 sab kub yaig tag tsis kav, ntuj teb ntuj tag hmo los tseem no los kub thiab, sab tseem kub tus tod ho quav los yeej tab ntsws no rau tus tod. Peb Hmoob mas nyiam tus tuag, tsis nyiam tus ciaj. Ua kev uas lawv tias yus dag no mas yuav ua li no, yuav yog tias kuv dag nws los pes tsawg zaus, dag nws nyiaj noj los puas sis, dag nws nyiaj yuav puas sis, dag nws, dag nws noj nws haus, dag nws noj nws haus thiab ua deev nws thiab no mas, dag deev nws no mas kuv thiaj txhaum, kuv thiaj dag. Es yus twb tsis tau dag dab tsi nws poob nyiaj qhov twg li, nws cia li tias yus dag. Cov neeg neeg ntawd na, Txam Mib na, nws, cov neeg neeg tsis paub qab hau nws thiaj hais yus ntawd xwb na. Txam Mib, yam no mas kuv qhia koj na, txhob muab nyiaj rau poj niam yuav tho xam saib Facebook li na. Ntsis zoo tsis zoo yus tsis paub, poj niam tham lwm tus yus tsis paub, yus lawm yus, poj niam saib lawv li qoos dua ces poj niam yus los txog poj niam lawg tawj yus kis luag qab txag. Ntuj no ces ua ntawd tiag. Ces kuv no, tham ntawd tag ces tag ntawd, tiam sis mas ua koj puas noj tag ob lub, koj puas noj tag lub qe no? Koj noj tag no ces, yog koj noj tag lub qe no lawm no ces 100, yog koj noj tsis tag lawm no ces koj muab 100 rau kuv. Tso nyiaj los. Tso nyiaj rau no. Qhov no yog tias koj noj tag no ces kuv muab kiag kuv puas no koj thiaj noj. Yog koj noj tsis tag kuv txhua zog na. Koj ua cas ua rau ntawm no, xob tis no nram koj. Tso no, koj ua cas ua tau. Tso no. Tsawg nyob no, noj tag kawg. Tsis noj, yog koj noj tag nrho ces koj txhua zog mus mas. Yog koj noj tag ces koj txhua zog mus, ho yog koj noj tsis tag ces kuv txhua zog no. No tag nrho ces kuv yuav kiag ua, tsuas yog 200 nyiaj no mus li mas. Koj 100 kuv 100, tam no koj noj tsis tag kuv xuas zog koj pua, koj noj tas koj xuas zog kuv pua. Nco ntsoov. Noj kom tas tau mas, nqos tas tau mas. Koj nqos tas ces koj noj tas ces koj xuas zog mus mas. Txog no mas tsis muaj twg kov, koj noj tag mas koj txua qhov ncauj rau kuv saib tib si mas. Koj mam nqa tau nyiaj mus. Tag nrho. Tag los? Ces kuv laib los. Noj cas laib. Ua koj twb